بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Leson nimero 20, lanwit de Laylatul Qadr e dernie 10 zour de Ramadan. Aisha radiyallahu anha, li raporte ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan Ramadan, dan premie 20 zour de Ramadan, li ti pe zwenn namaz oubien bann ibadat avek so somey dan lanwit. Me kan ariv dernie 10 zour de Ramadan, li ti pe fer pli boukou ibadat e li ti pe res lwin avek so bann madam. Se enn hadith Ahmad. Dernie 10 zour de Ramadan, li rezerve a bann ibadat ki intans. Parey kouma nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe koup limem avek lemond exteryer e donk li ti pe fer i'tikaf. Donk, selwi ki pa pe kapav fer i'tikaf, si posib, li pran konze depi so travay, kelke zour, omwin kelke zour, nou pa pe dir 10 zour, ki li pran konze depi so travay e li servi sa letan la pou li konekte limem avek Allah subhanahu wa ta'ala dan sa dernie 10 zour la. E nou bizin, sirtou dan sa dernie 10 zour la, nou evit perdi letan e sirtou dan bann preparasion de Eid e sirtou konsernan social media. Aisha radiyallahu anha, li dir dan hadith Bukhari, kan ariv dernie 10 zour de Ramadan, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe ser so sintir. Ser sintir ki vedir isi, li fer pli boukou zefor, anmemtan li res lwin avek so bann madam e li ti pe pas lanwit dan ibadat e osi tre inportan pou zot. Nou, nou pas lanwit dan ibadat. Bann misie, zot leve, me selman nou pa lev nou fami. Ladan, li dir, e answit, li ti pe lev so fami. Donk, tre inportan pou nou ankouraz nou madam, nou zanfan pou fer ibadat dan lanwit. 10 konsey pou sa dernie 10 zour de Ramadan la. Premie konsey, se enn kiksoz ki nou ti bizin deza fer li dan Ramadan, me dan sa dernie 10 zour la, nou bizin pli exers noumem lor sa kiksoz la, oubien nou pli evit sa kiksoz la, se rezo sosio e internet. Rezo sosio e internet. Nou pou remark enn zafer, si 10 zour nou pa finn lir news pou zot, nanye pa pou arive. Opir ki pou arive? Pa pou ariv nanye. Opir, bann la pou dir, ou pa gagn tel nouvel, ou pa gagn tel nouvel, fini. Donk, esey evit sa, seki nou apel internet. Deziem kiksoz, nou pa perdi letan avek preparasion de Eid. Li normal ki nou pou rod aste sertenn kiksoz dernie ler, fek gagn sertenn kiksoz, nou ale, nou fer bann kiksoz de baz, nou pa al dan 10, 15 magazin, nou al dan 10, 15 landrwa, zis pou gagn enn sel linz pou met kelke ler tan, zis zour Eid. Alor, si enn personn li ena posibilite prepare avan Ramadan, alhamdulillah. Me dan sa dernie 10 zour la, sirtou se enn moman ki boukou dimoun fer shopping, alor nou pa tro donn letan dan seki nou apel shopping. Nou ale, nou al pran nou kiksoz, nou retourne. Nou pa ale, nou fer enn ler oubien kas enn poz dan shopping. Trwaziem, se donn sadaka toulezour dan sa dernie 10 zour la. Nou rezerv enn 500 roupi, toulezour nou donn 50, 50 roupi, et cetera. Tou depan nou mwayin. Katriem, se nou fer maximum zefor pou fer ibadat. Sa dernie 10 zour la, se pa zis fer, mo fer kat rakat, ok, mo fer kat rakat zordi, mo lir de paz, ok. Non, sa dernie 10 zour la, se fer ibadat ziska ou fatige. Ziska, kouma dir, ou dir pa pou kapav aster, pa pou kapav fer de rakat ankor, pa pou kapav lir, pe gagn somey, lizie pe ferme. Sa kalite ibadat la ki bizin fer dan sa dernie 10 zour la. Sinkiem, alhamdulillah, bann selwi ki pe resi gagn pran par dan i'tikaf, se fer i'tikaf. Sinon, nou tir bann letan spesifik kot lerla nou pas lanwit. Si ena pou vinn dan masjid, nou pas lanwit kelke tan, apre nou retourn nou lakaz. Answit, siziem, se omwin nou bizin fer namaz Isha e Fajar dan jamaat. Kouma nou pou kapav gagn lanwit de Laylatul Qadr si Isha mem nou pa fer dan jamaat? Kouma nou pou gagn lanwit de Laylatul Qadr si Fajar mem nou pa fer dan jamaat? Nimero 7, se fer qiyam. Qiyam, zeneralman, nou konpran li kom tarawih e tahajjud dan trwaziem tier de lanwit. Witiem, se dan sa lanwit la, zis pena pou demann loto, pena pou demann bato, et cetera. Premie kiksoz pou zot, zis demann pardon mem. Nek rapel mo bann pese, nek rapel mo lepase, rapel bann erer ki mo'nn fer avek bann lezot dimoun. Mo nek fer sa, mo nek fer sa, mo demann pardon, e tre inportan, mo demann liberasion depi dife lanfer. Neviem pou zot, nou fer pli boukou zefor, sirtou lor sa bann lanwit non per la. Sa bann lanwit non per la, e nou lir so dwa sunna ki nou pou kone taler enn ti moman. E 10em, dan sa lanwit la, nou pran enn bin, nou pran enn bin, nou met parfin e nou met enn linz ki prop, enn linz ki zoli. Ibn al-Jawzi, rahimahullahu ta'ala, li dir, kan enn seval de kours, li pre pou ariv so bit, li pre pou ariv tous bit final, li fer pli boukou zefor dan sa dernie parti de sa lekours la. Pa les enn seval de kours vinn pli malin ki nou. Alor nou osi, kan nou pe ariv sa final la, nou fer pli boukou zefor. E li dir ki sertennman bann aksion, zot et zize par so konklizion, par so finision. Li pa dan koumansman, 10 zour la, mo'nn bien fer tarawi, mo'nn bien lir Koran, li pa lor la. Nou bann aksion, li zize lor finision. Kouma nou pe terminn sa Ramadan la? Eski nou pe terminn li bien oubien non? Alor, si nou pa finn kapav, oubien si nou neglize dan Ramadan, dan so bann koumansman, alor se enn moman ki nou kapav ratrap noumem dan sa dernie 10 zour la, inshallah. Mintnan, se kwa Laylatul Qadr? Se zis kelke revizion, zot deza konn li. Laylatul Qadr, se meyer lanwit dan enn lane. Deziem, Laylatul Qadr, se lanwit kot Koran finn revele. Trwaziem, Laylatul Qadr, ena enn soura spesifik a li, Inna anzalnahu fi Laylatil Qadr. Katriem, enn lanwit de Laylatul Qadr, li vo plis ki 1000 lanwit. Sinkiem, dan lanwit de Laylatul Qadr, bann anz desann. Bann anz desann par sa lanwit beni la, sirtou osi nou gagn Jibril alayhi salam. Siziem, dan sa lanwit la, Allah subhanahu wa ta'ala, li anons dekre, sa mem nou apel Qadr. Li anons dekre de lane swivan, vedir konsernan nesans, lamor, provizion, kalamite, ainsi de suite. Mintnan, kan Laylatul Qadr? Kan Laylatul Qadr tonbe pou zot? Laylatul Qadr, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, rod Laylatul Qadr dan bann lanwit non per de dernie 10 zour de Ramadan. Se enn hadith Bukhari. Ena plizier lopinion ki dir ki li tel lanwit. Alor nou, nou pa pou mars lor la. Parski nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir rod lanwit la. Rod lanwit la, kifer li finn dir rod lanwit, sazes deryer pa spesifie dat. Pa spesifie dat, se ki nou pou fer pli zefor, nou pou rod sa kiksoz la. Nou pou fer pli zefor dan sa bann lanwit la, e nou pou fer pli boukou ibadat an abondans dan sa bann lanwit la. Olie ki ti dir nou, to kone lanwit la 25, lanwit la 23, oubien 27, lerla ki pou arive, nou tou nou atann zis sa dat la, nou fer ibadat. Alor, sazes deryer sa, se ki nou rode, nou rod sa lanwit la, nou fer zefor dan sa bann lanwit la. Alor, sa li amenn nou ver erer ki souvan defwa nou trouv dan nou sosiete, zis le 27, zot tou finn desann dan masjid, la, sa zour la mem pou rod Laylatul Qadr, lir de rakat, lir enn ti Koran, fini panse pou gagn Laylatul Qadr. Pa Laylatul Qadr, pa koumsa li. Alor, Laylatul Qadr, ena enn gran zefor deryer sa, e li pe koumanse zordi mem. Li pe koumanse zordi mem, 21em nwit. Alor, nou bizin fer zefor, inshallah, ki nou gagn sa lanwit la. Si nou gagn difikilte dan lakaz fer ibadat, nou res enn tipe dan masjid. E si nou gagn fasilite dan nou lakaz, nou kapav fer ibadat, nou kapav donn enn letan dan nou lakaz mem, nou fer li dan nou lakaz mem. Bann meyer ibadat ki nou kapav fer pandan Laylatul Qadr, se qiyam. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith Bukhari, celui qui debout dans la nuit e li fer qiyam dan Laylatul Qadr avek iman, vedir avek konviksion ferm ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn sa, e ihtisab, e li pe atann rekonpans seki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet. tou so bann pese, li et pardone. Kiksoz ki rekomande pou nou fer pandan sa lanwit la, se, premie, kouma nou ti dir, enn personn, li bizin fer namaz Isha e Fajr omwin dan jama'a. Abdurrahman bin Abi Amra, li raporte ki Uthman bin Affan radiyallahu anhu, li rant dan masjid apre namaz Maghrib e li finn asize. E answit, Abdurrahman, li finn al ver Uthman radiyallahu anhu e li finn dir, "O mo neve, mo finn tann nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer namaz Isha dan jama'a, li koumsi li finn debout lamwatie lanwit dan ibadat. E selwi ki finn fer Fajr dan jama'a, li koumsi li finn fer namaz antie lanwit." Se enn hadith Muslim. Alor, sirtou dan sa lanwit de Laylatul Qadr, nou bizin fer maximum ki nou bann namaz, nou pe fer li an jama'a, Isha e Fajr, e sirtou nou koumans nou lanwit avek Maghrib, parski lanwit koumans avek Maghrib. 21e nwit, li koumans lapremidi apartir Maghrib. Alor, nou koumans par Maghrib mem avan. Nou fer dan jama'a, answit Isha, answit Fajr. Lerla nou kone kan nou pe rod Laylatul Qadr, nou pe rod sa lanwit la, inshallah, nou pe fatige dan ibadat, inshallah, nou pou gagn sa lanwit la. Deziem, se, kouma nou dir, fer tarawih, nou fek mansione, fer tarawih, fer tahajjud, kantite nou kapav. Trwaziem, nou lir Quran, nou fer zikrullah. Katriem, nou fer dua, espesialman si nou kapav fer, nou fer dua, boukou bann dua espesial, pli boukou kote pardon, me osi nou gagn drwa demann nou bann bezwin ki nou ete, nou bann bezwin finansie, medikal, et cetera. Sinkiem, nou demann tawba sinser. E nou demann tawba sinser, me zis kan nou pe al dormi, lerla nou konklir nou lanwit avek istighfar. Nou konklir nou lanwit avek istighfar. Vedir kan mo'nn fini fatige, mo'nn fini fer tou, mo pe al repoze la, mo kontign demann pardon ziska mo lizie li ferme. E Aisha radiyallahu anha, li demann nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, si mo finn kone ki lanwit sa, Laylatul Qadr, ki mo pou dir pandan sa lanwit la, li dir, lir, Allahumma innaka afuwun, o Allah, sertennman to enn gran pardoner, karimun, to zenere, tuhibbul afwa, to kontan pardone, fa'fu anni, alor pardonn mwa. Se enn hadith Tirmizi. Allah subhanahu wa ta'ala, li pli kontan pardonn nou ki pou pini nou, vous autres. Souvan defwa nou pans, kan nou pans Allah subhanahu wa ta'ala, nou pans zis pinision, nou pans zis lanfer. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li anvi pardonn nou. Apre, enn zafer tre inportan, apre ki nou finn pas 20 zour de Ramadan dan ibadat, sa dua la, kan nou pe demann li dan dernie 10 zour, nou al konpran ki sa kelke ibadat ki mo finn fer dan premie 20 zour la, pa nanye sa. Tansion mo pe panse, kan mo finn fer 20 zour, 20 zour, 20 rakat tarawih, mo'nn gard mo roza, tou inn fini, mo'nn prop. Non, sa dernie 10 zour la, se dua, li rapel nou ki nou ankor ena mankman, nou ankor ena pese e ki sertennman nou bizin Allah subhanahu wa ta'ala pou li pardonn nou. Yahya bin Muaz, rahimahullahu ta'ala, li dir ki enn selwi ki so lespwar profon dan Allah, li pa le pardon, vedir li pa panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn li, alor sa personn la, li pa konn Allah an verite. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala enn gran pardoner, nou pou gagn pardon avek li, inshallah. Fode ki sa li dan nou leker, ki mo kone sertennman Allah pou pardonn mwa. La, enn ti not tre inportan, Allahumma innaka afuwun. Kifer nou dir afuwun? Al-afuw isi vedir li pardone li. Ghafour osi vedir pardone, me selman dan afuw, vous autres, se Allah subhanahu wa ta'ala, li efas tou sa tras sa pese la. Parski enn pese, li ena konsekans osi. Li efas tras sa pese la. Li efas so konsekans osi ki ti posibleman mo ti kapav gagn sa konsekans la lor dunya. Li osi efas sa depi rekord, anrezistreman bann anz. E osi, zour kiyamat, pa pou dimann ou lor la. Mem inn pardonn nou, pa pou redimann ou. Isi lor dunya, si nou gagn kes lakour finn reye, toultan pou dir ou gete, to rapel to ti fer sa, ti ena enn kes lor twa? Laba non. De zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, sa osi pa pou demann nou, kan li finn fini efas tousala. E zame li pou demann nou, to rapel, to ti fer tel kiksoz pou, kouma dir, fer nou paret koupab. Donk, ser frer, lanwit de Laylatul Qadr, se enn lanwit de pardon. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou koumsa, li pou pardonn nou. Fer nou zefor. Me osi Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan enn lot zafer, vous autres, se ki nou pardonn l'un à l'autre. Nou pardonn mo frer mizilman. Kelkefwa, vous autres, nou finn gagn problem la, nou pe dir dan basti isi, nou pe dir rakont zistwar. Dan basti, nou gagn problem ar X, Y, Z. Nou leker, nou rekoumans koz ar dimoun la, nou pardonn li tou sipozeman. Me selman ki arive, o final, nou santi ki, kouma dir, ena ankor enn ti koler ladan. Arive enn lot zafer paret, mo rerapel sa sitiasion la. Enn ti koler oubien enn ti amertim anver sa personn la ankor reste. Alor, fer kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou dan Koran, Soura 24, verse 2, li dir, "Wal ya'fu", e pardone, "wal yasfahu", e oubliye sa bann erer la. Pa nek pran lepase nek met devan, pran lepase met devan. Donk, "wal ya'fu, wal yasfahu", e pardone, e oubliye bann erer. "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Eski zot pa kontan ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot? Si zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot, omwin pardonn sa bann lezot frer la. Pardonn sa bann lezot frer la ki petet zot finn fer erer anver nou. Si nou, nou pe kontan Allah pardonn nou, bann la osi ti pou kontan si nou, nou pardonn zot. E osi pandan sa lanwit la, vous autres, nou kapav demann enn lot dwa. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith Ahmad, ki sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li liber so bann esklav depi Jahannam toulezour e dan lanwit, dan lanwit la, dan Ramadan. E tou sa bann serviter ki li pe libere la, zot ti ena enn dwa spesifik ki finn aksepte. Alor, ki dwa spesifik sa? Se kan pe liber zot depi dan Jahannam, se zot finn dir Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn fer dwa ki, "Ya Allah, liber mwa depi dife lanfer." Sur ce, dan sa bann lanwit la, nou esey lir sa dwa la, dwa osi, nou pe lir, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Oubien nou kapav lir, "Allahumma a'tik riqabana minan nar." O Allah, liber nou depi Jahannam. "Allahumma a'tik riqabana minan nar." Mintnan, dernie parti de sa topik la, li rekomande, kelkefwa nou pa pran sa kont, li rekomande pou nou begne dan sa lanwit la. Nou aplik parfin e nou met enn bon linz pandan sa lanwit la. Ibrahim an-Nakha'i, rahimahullahu ta'ala, li dir ki li ti pe begne dan sa dernie 10 zour de Ramadan la. Imam Malik, rahimahullahu ta'ala, enn de sa bann kat imam ki nou swiv la, li ti abitie begne, li ti abitie met parfin e li ti pe met enn linz spesial zis pou sa lanwit la. E dan lematin, kan li fini, vedir kan sa bann lanwit la termine, li ti pe ploy sa linz la e li ti pe gard sa pou lot lane. Vedir, li pa ti pe remet sa pandan enn lane. Li gard sa spesial zis pou lanwit de Laylatul Qadr. Alor, de la, nou dir, nou finn res dernie 10 zour, zot. Nou fatige mem, me se sa moman la kot nou bizin rekolte aster. Nou fini gagn lantrennman, se sa moman kot nou bizin rekolte la. Alor nou dir, Ya Allah, donn nou kouraz pou pas lanwit de Laylatul Qadr e akord nou so pardon e osi liber nou depi Jahannam. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.